Adɔl dï wo ka jɔk ke miëk go laŋ wiɛu. Anɔŋ jɔny dɔk ku pakawut. Awek cä ke muɔɔth wek tiŋdan cï bɛ̈n. Yen ke dhiën ɣɔn dhiɛɛu pɛɛi 12, 2012. Yen acï we piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt ëkööl. So wek kɔckuɔ acïn kërɛɛc ye lueel ke permanent, ke wun jɔl lueel akën acie ku bɛ jäl aliu. Miɛt ë piɔ̈u atɔ̈u, ku riääk de piɔ̈u atɔ̈u. Ëköölë ke köölë miɛt ë piɔ̈u ëköölë. Wun aye wut de nɔm dhïc. Wun aye wut de nɔm dhïc. Wun aye wut de nɔm dhïc. Wut de wun mɛny gut agɔɔk ë ni can awäl wa nya tɔr yom. Wut de wun mɛny akor nyuɔɔn ke can awäl wa nya tɔr yom. Ku ɣan nɔŋ tadɛn ë jël wut Kɔŋɔɔr ca tek yic. Adɔl akën gɔl riɔ̈ɔ̈c ë cam pɛɛr ɣɔn. Ma wur ë col wa cï raan liu tuŋ na yic. Tuŋ anɔŋ yic Bareŋ, tuŋ anɔŋ yic ke ba dak ku ba wïïr wo yic caŋ dïït la wac. Ee wun aye wut de nɔm dhïc. Wun aye wut de nɔm dhïc. Wut de wun mɛny gut agɔɔk ë ni can awäl wa nya tɔr yom. Adɔl acie wun ë gɔɔk. Wut de wun mɛny akor nyuɔɔn ke can awäl wa nya tɔr yom. Adɔl acie wun ë gɔɔk abac. Ku ɣan nɔŋ tadɛn ë jël wut Kɔŋɔɔr ca tek yic. Adɔl akën gɔl riɔ̈ɔ̈c ë cam pɛɛr ɣɔn. Ma wur ë col wa cï raan liu tuŋ na yic. Tuŋ anɔŋ yic Bareŋ, tuŋ anɔŋ yic ke ba dak ku ba wïïr wo yic caŋ. So yen ka luɛɛl we, we wut Akɔncɔk, we wut Pakëër, yen ka luɛɛl ë diŋ ë cän ë kënë. We kɔc dït, we an, we cï bï tɔ̈u në lon ë Shabab yic. Aluɛɛl ke paan ku jɔ week, ke cï kääc ke bï baŋë. Ke cï ke kɔc. Shukran, thank you. We kɔc wën cath kënë keek. We diäär wun cath kënë keek, ku we nyïïr wun cath kënë keek, Ajak Garaŋ, Aluɛɛl Garaŋ Awuɔl, ku Ajak Cän Awuɔl, we ca keek leec, ku jɔl a diäär thii man Cän Athiɛɛi. Wun aye wut de nɔm dhïc. Ee wun aye wut de nɔm dhïc. Wun aye wut de nɔm dhïc. Wut de wun. Ku ja bɛ̈n panda, yïn bï jɔl. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ bï la duum maac, buk Nhialic duɔ̈n lɛc në ke thɛɛr cï wɔ ke puɔ̈në, buk piŋ në wɛ̈t de puɔ̈u, lɔ̈k diu lɛ̈ŋku. Bɛ̈ny piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic paannhial ku piny, yïn tɔ̈ lun akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, Maria ku du paannhial ku në piny nɔm. Yïn bɛ̈n ku dhuɔ̈n lɛc man Nhialic pïïr, në cɔɔl cï wɔ cool, në thiëëk në ke yïn cak ke en Nhialic paannhial. Cï man a wundu alɛn ye röör yöö yï nɔm Rebeka, yïn Yakoba, yïn ke cak thiik, bï kuat ya lɔ në kuat yic. Kuan Akɔnycɔk, kën kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈n ë kööl cï kɔc määr nïïm, Diktor Garaŋ Majök, kën Aluɛɛl Diŋ. Bä ruɔc ciɛl yic ëmanë, ku buk pɔ̈n riɛldïtdu, kɔc guɔl kɔn yïn wën, ba buk bɛ thöl ë yïn, buk piŋ abï ke lɛ̈k wɔk, yïn buk leec, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, acuk loor ëköölë. Ëköölë kun thiëk ë tɔŋ wook, ëkööl raan cɔl Diktor Garaŋ Majöŋ Dut. Kɔc cath yen ke kï, ë Tuny Ajaŋ Manyɔk, Isaiah Bol Atem Ayuɔn, Bol Monydeŋ, Col Majöŋ Deŋ, Garaŋ Deŋ Kiir, Luak Ayuɔn, ja brother de Deu, Majöŋ Dut, Bany Mandis, Dun Apiön Gɔc. Ka cath të Garaŋ Majöŋ. Raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n ke ruan Garaŋ, gɔl paruaide, leer wook ëbɛ̈n, Pakëër ke jur, wuɔ̈r ke yic ëbɛ̈n ke dhëtë, we cuk ke loor. Ku nɛ̈ɛ̈dɛn ëbɛ̈n ke gäkic, gɔl Ajuɔŋ, abï dhuɔ̈k Pakëër, we cuk ke loor ëkööl thiëk ke ëköölë. Kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n acuk ke recognize. Yïn bäny Aluɛɛl yïn ja bɛ̈n, wa kɔc ku ja bɛ tïŋ baŋde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Pinyda acï cuɔl, lakin abuk jɔ loi räny räny. Kë tueŋ ë wut Pakëër, ka ca muɔ̈th kenë ruaike. Ku ye ya wut Akɔnycɔk man en thiëëk ëköölë. Ku ye ya panda Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye Padɔl. We cak loor. Kë ba looi recognition on our side. Baŋda wɔ nɔŋ Mama Jɔk Kuɔl Madiŋ, ku ye man ë Tuic ëbën, ku ye man ë Junubin cuk loor, ba rëër kenë wook. Raan rou, Adam Athiäŋ, ë wai wai dïïtda. Adam Athiäŋ Diŋ ë Duɔ̈ɔ̈t, cuk loor, ku ba tɔ̈ kenë wook. Raan ë diäk, ee Elizabeth Abuŋ Atim Madiŋ, ee tiŋ High Bishop, ku ke nyanda, ee nyan nyanda, ee nyan Ayen Diŋ Jɔk Padɔl. Mama, yïn cuk loor ba tɔ̈ kenë wook tonight. Wɔ nɔŋ our sister, ku ke wɛ̈i Aluɛɛl dït, aye cɔl Aluɛɛl Deŋ Awuɔl Can, acath kenë wɛ̈t ke paande. Aluɛɛl Deŋ, yïn cuk loor, ba tɔ̈ kenë wook, wën kɔc cath kenë yïn, yïn kɔc luɔi wek yï cin. Däŋ rɔt ba la thïn, ai kɔc cath Aluɛɛl Diŋ Can, wazir ke. Raan tueŋ, Aluɛɛl Diŋ Can man thiak ye kööl wa wut Pakëër yak Akɔnycɔk. Yen ka ke rɛ̈ɛ̈r kenë Garaŋ Majuk, yen ë raan tueŋ. Raan rou, Atilin Diŋ Malak, Atilin Diŋ Akɔl. Atilin ba kɔn luɔi wek, yen ke wazir. Ee yen metafona. Raan ë diäk, Akuɔl Ajaŋ Can Awuɔl. Raan ë ŋuan, Acol Awuɔl Can Awuɔl. Raan ë dhïc, Aluɛɛl Col Diŋ Awuɔl. Raan ë dhetem, Adɔn Nun ku Adɔn Ajaŋ Can Awuɔl. Raan ë dhorou, Adɔn Garaŋ Awuɔl. Raan ë bɛ̈r, Abuŋ Nyɔŋ Deŋ ë Naar. Kek aa kɔc cath ë tiŋdun ëkööl ë we Pakëër. Ku ka ye single, wën bäk bɛ bɛ̈n ë bɛ̈n piɛth, ku we cak leec. Raan bï kɔc. Ladies and gentlemen. Acï mikila, ye dhuk cän abïk bɛ̈n apiɛth. Aka cak gäm wek apiɛth, dhuk piu miɛt, aka cï Diktor Garaŋ. Raan bï tök kenë wek man waka wɔ, raan bï yen bï MC of tonight, Akuɔl Deŋ Akuei kɔn ë raan bï jɔ thaar, we cak leec, na nɔŋ däŋ bï bɛ bɛ̈n, ba bɛ bɛ̈n, lïk abï jɔ bɛ bɛ̈n. Shukran. Malec, an cï rin cï lueel, an cɔl Aluɛl Gäräŋ Awol Cän, an wɛi Aluɛl. Atɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr, ɛn ka kuɔn Deŋ Akuei. Malec, malec diäär ke wɛ̈t, ka cie jam nɔm, by the way, ke jam la räny räny ku piny acï cuɔl. Wek Pakëër man ye we tik jɔ tïŋ ke cï deu ya we piɔ̈ɔ̈th kɔc. Ai diäär ke wɛ̈t rin ke ke juiir en. Man Cän Athiɛɛi Cän, ku man Adiŋ Ajäŋ Atiɛɛr, ajuëc arëët acä ke bï luk kuɛn. Ku ja man Diŋ Ajiɛn, Diŋ Awuɔl, ku man Nyaluak Ajäŋ Diŋ Awuɔl, ajuëc arëët acä ke bï bɛ kuɛn, bïn diäär wä cä ke luɔi recognize ku shukran kë piɔ̈ɔ̈th cä ke looi. Malec, wuthi tök aca nyääŋ piny wën ayen Gäräŋ Deŋ Adit, malec, my sister. Atɔ̈ wuthi rec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï gɔn, wɔ cï gääu. So, ku acïn mishkila. Abï guɔ thiɔ̈k. Program da bï la tueŋ. So, mony nya, yïn ca welcome. Padɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈n, ku ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee ke ye röör wo thiaak, ee röör cï ke kakë. So, wo cie lɔc ë mony piɔlic, ee ya mony. Ënë ye. So, program da abï jɔk, ku abï jɔk biic. So, na de raan tök në nyïïr, tɔ̈ biic, ken abï bɛ̈n. Aluɛɛl Gäräŋ Awuɔ̈th. So, na bï ke mɛ̈ɛ̈t kɔc nïïm në ëkööl, na bï bɛ̈n guiir, acä de lëu guiir, ku ba bɛ̈n jɔl adhiën, ku ba bɛ̈n awuur. So, Aluɛɛl na thiɔ̈k yï dɔc bɛ̈n. Protocol dï, ye kɔc ëbɛ̈n. Kɛc kuɔk math, raan duɔ̈ɔ̈r abï yök tɔŋ. Awok bɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Raan däk ë bɛ̈n, acɔn bɛ lueel kët bï wok dɛ̈n. Ku jɔ raan duɔ̈ɔ̈r jɔ bɛ̈n bɛ̈n. Raan bɛ̈n tɔŋ wok ke bäny mïth ka Kɔcɔk. Ë raan tɔ̈ cï mandiën, ë raan ë single ëdë, is searching, ë raan cɔl Deŋ Mayen Gäräŋ. Yen ke muk cïï le kɔc ke raan cɔl Deŋ Mayen, ku ke kööl ku thii kënë. Yen ke bï introduction jam wek wok, Bɛ̈ny Deŋ, yïn cï welcome. Ee yen, wek ca ke ŋuɔ̈th bï wek kɔc cï guëër ëbɛ̈n. Rin cä ke ba kɔn luel kɔc anïm bɛ bï määr baden cïn jam miɛt. Rin akɔ̈k bɛ bï muɔ̈th nïm cïn jam miɛt baden. Ɛn raan cɔl Deŋ Mayen Gäräŋ. Ɛn Pakëër Akunycɔk. Kë bï wok ënë wek cath cï guëër ëbën, wek paan jɔl a Jɔŋlei ëbën. Kë bï wok ëtënë, raan, Diktor Gäräŋ Majöŋ. Yen athiak, Aluɛɛl Diŋ Can Awuɔl. Diktor Gäräŋ Majöŋ, ë Pakëër, wek ë cɔl Juɔ̈r Pakëër. Ala Pakëër bɛ tëëc, ë ke wut Akunycɔk, ë Gäräŋ Majöŋ ë Dut, paan ë Kuɔl, paan Arɔŋ ë Dut. Wek kɔc kɔ̈k ŋic, kɔc bï bɛ daai, në ŋic kɔc ke bɔ̈ baŋ Bahr el Ghazal, abäk ŋic ë thiëŋë, Gäräŋ Majöŋ ë Dut, ë Pakëëric, yeŋa thiak, Aluɛɛl Diŋ Can Awuɔl ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. Yen, Kɔc ëbën aca kek mɔ̈ɔ̈th. Kë ba lueel, kën kɔn la jam diëc. Aluɛɛl ë nyan piɛth acakë tïŋ. Acakë tïŋ man ë nyan piɛth arëët. Ku anɔŋ kɔc juëc daai bï yï manë. Ku raan dɛ̈ŋ alëu bï piɔ̈u näŋ, raan dɛ̈ŋ alëu bï ŋot kën lueel nyan piɛth athii ɣɔn na ya dï kɔɔr, ku yen man acï cop, raan acï bɛ̈n. Yïn raan tɔ̈ bï, wo cï bɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an, ee këdun tɔ̈ yï piɔ̈u yïn cï wïc yen yïn ke rou. Yïn cï wïc yen yïn ke rou, wo cï kɔɔr an, ba la jam miäk, ɣɛn acï peec, or ɛn kë lɔ. Yïn cï wïc yen yïn ke rou, wala diäk. Ba anɔŋ alääu, anɔŋ kɔɔr ba looi kë la Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn buk tëë nïn ke diäk cä rou la wur miäti. Ku kënë ka tɔ̈ tɛ̈n, bäk nyiëë ya. Ku wok aa kɔn cɔk. Lɔ da Kɔŋɔ̈ɔ̈r kër kɔn ku dï Kɔŋɔ̈ɔ̈r awel. Ee kuat, ee kuat ka kɔn ku diëëc. Kuan paan Awuɔl, Awuɔl Cän Awuɔl. Ee kuat ka kɔn ku diëëc, yen ka kɔn ku loop, wo cï thök, wo cï kuat acï ku loop. Ee kuan piɛth ka dï ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku kuan jɔt ë diktor athïn ya, ee kuan piɛth. Bäny ë nyïïr dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, atɔ̈u tën abuk Akon Nyuɔɔn. Yïn cuk recognize abuk, ku jɔ nyan käida Arɔŋ Bol Nyuɔɔn, yïn cuk recognize. Wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku paan Pakëër cï bɛ̈n cï nɔm määt ëköölë. Kë bï wok aŋic ku ba rɛɛc jɔ summarize aye lueel. Kë ca wo tɔ̈ man wakääu ë Unity Garden, ee tiëŋ Aluɛɛl Diŋ Cän Awuɔl, kenë Gäräŋ Majöŋ. Gäräŋ Majöŋ Gäräŋ. Malec Gäräŋ Majöŋ dut. Abiɛth luɛl ŋic, abiɛth can tiŋde. Ee kënë abiɛth luɛl ajɔl arëkɔ̈r ë gɛn kek aŋic röt apiɛth malec. Malec Nasib. Yen ke kë cï wo man yïm ëköölë. Na la bɛ̈n bäny ke nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r yic, ke kɔc kɔ̈k akën bɛ̈n, can ë cuɔl piny ka kën ke ca bɔ̈. But bäny ke nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, wa ca ke recognize nyïïrkun yic. Na në raan cï bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r piny tënë ke yïn kɛn tïŋ raan ca tïŋ wën Aluɛɛl Biaar, bäny nyïïr ke Palɛɛr, aca tïŋ wën. Ku Acol Yɔŋ bäny nyïïr ke Anyiëŋ, aca tïŋ wën, ku bäny nyïïr ke Biöödït. I don't know, ca bɛ̈n ama kën bɛ̈n, ca recognize yadë, ku jɔ ya bäny kɔ̈k ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r bɛ̈n cï bɛ̈n. Acïn ka juëc ba ke lueel, ee kïr bï wok yen ka ba nyuɔ̈th nyin. Nyan thiak ye kööl, ye cɔl Aluɛɛl Diŋ Awuɔl Cän Diŋ. Ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔl Thɔɔr Thiëëc, pan Diŋ Col, pan Awuɔl Cän. Yen ee nyan thiak ye köölë. Ku nyïïr aca ke piŋ wën nyïïr cal kek aa nyïïr kacke, aca ke guiëër wek wën. So abï kuɔc ëtɛ̈ɛ̈n program abï la tueŋ ku jamda abï ku lɔ kë cä ke piny acï cuɔl. Akööl ë kööl piɛth arëët, ku akööl miɛt biöök. Nɛn kërë Deŋ Cän Awuɔl lueel ë köölë, ke wo mit piɔ̈th arëët, ke wo ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yeku Padɔ̈ɔ̈r, ku yeku kɔc ruääi Deŋ Cän Awuɔl. So, wa cï piɔ̈th miɛt ënɔŋ aluɛɛl ë Deŋ, aluɛɛl mɛnhkäi, yïn cï wook cɔl proud, kë loi rot ë köölë, acï wook miɛt piɔ̈th. So, acïn këdït lëu buku lueel, ee miɛt piɔ̈u, en ka dït arëët ë köölë. Ku buku kɔc cï bɛ̈n, buku ke leec, ku buku ke yɔ̈ɔ̈k, kë cakë looi, anhiaarku, wut Akɔnycɔk, cän cakë bɛ̈n Padɔ̈ɔ̈n ë köölë. Ɛn aya tïŋ acïn këdït bä lɔ, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, wek cakë gam, ku mɛnhkäi aŋiɛc, Gäräŋ Majök ë raan ŋiɛc arëët. Aya tïŋ abï mɛnhkäi la tïŋ apiɛth, aluɛɛl ë mɛnh wälën. Ku aya tïŋ raan cie tïŋ, abë ŋiɛc la ciëën. Ku aya tïŋ wook, wo bï tɔ̈u yecök ëbën, ku wo nhiaar Deŋ Cän. Ɛn an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn cuk leec arëët, yïn cï dhaman, tënë, yïn cï dhaman aca riëëu arëët ë dïïtë. Anɔŋ kɔc kɔ̈k bï ke jäl, ba keek recognize, ba ke puɔl bï ke jäl. Raan dan thiëk yïn cɔl Liɛr Martin Gäräŋ, Jacob Manyɔk Mawan, Alir, raan cɔl Col Athiëŋ Dut, Anyuɔɔn Makuac, keek anɔŋ ruɛ̈i ke rou ë tɔŋ wook, ku ka cie, ku ka wo ruɛ̈i tënë abɛ̈n tɔŋ wook. Ë wac dïït ëkööl wään ë yen Anyuɔɔn Makuac, wac dɛ ë yen Col. So, we cuk ke loor, ku bäk jäl. We lääu, we cuk ke leec, inshallah, bï Nhialic we caath apiɛth. We lääu bäk jäl. Raan yen bï bɛ̈n madɛn, ë raan nɛ̈ɛ̈r, raan cɔl Diktor Gäräŋ Majök. Kaarë raan tök acän bï bɛ̈n. Ku buku jam da cuöt yic, cë 1 minute, ku ka cï raan credit. Kɔc abï lɔ ɣään mec. Welcome. Shukran. Kɔc ke kut, Diktor Gäräŋ Majök, ku jɔl a nyankäi, ku ye tïŋ wën nyankäi, Luɛl Isaiah Abraham, ajuŋdan cï bɛ̈n, nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a wut Akɔnycɔk, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak leec, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Rin kɛn cɔl Mabiöör Kuaraŋ, ɛn ke bɛ̈ny Cabam Nyɔpiny. Në kë cïn en dhaman bï dït baden, ke ya lueel bɛ̈nda wo Nyɔp, acie wo pɛ̈i wo cï bɛ̈n, wo cï bɛ̈n wo juëc, wo cï bɛ̈n ku wo ajuŋ ëbën. Raan tueŋ ba ka lueel before kën en lɔ, në raan ku ye nɛ̈ɛ̈r ë Gäräŋ. Ë ke Gäräŋ ye ŋö? Yen Gäräŋ Majök të nɔŋ wook ke wo ya juŋ, aye cɔl Majök, Gäräŋ Majök, or Gäräŋ Adut, Adun Madiŋ Gen Kuany. Adun Madiŋ ë nyan paan Ayuel. Ye rin ka Adut, wek kɔc kuc cen, Adut yen ke man ë paan ë Rɛɛc Geu, të nɔŋ ë raan paan ë Rɛɛc Geu. Adut yen ke man ë paan Ayuel, paan Ayuel Geu. Yen ka Adut kën, yen ka Adun ë cie man Gäräŋ Majök. Aya lueel Adun, Adun thiekic, ku ka yöku ŋɔ̈ɔ̈th ke bï ŋot ke cie ala tueŋ. Ye bɛ̈n daai kööl ke kɔc ke ŋäär wook, raan tueŋ ë Gen Madiŋ, Gen Madiŋ jɔt rot. Ë Gen Madiŋ Geu. Ayuel Madiŋ atɔ̈ ciëën tëtï. Wën ë Gem Atiɔp atɔ̈. Në ye mɛɛn ya ku wo nɔŋ bɛ̈ny paan Ayuel. Deŋ Manyiël Deŋ, Deŋ Manyiël jɔt rot. Wɔk ya wɔ cï bɛ̈n, wën bɛ̈nydan Ajuɔŋ, cuku piɛi tääu nhial wäär, bɛ̈ny Aliɛr Gäräŋ, bɛ̈ny Aliɛr na tɔ̈ kï jɔt rot. Ë ya wën bï wɔ cath bäny ka Ajuɔŋ. Bɛ̈ny Lueth Wäl jɔt rot. Bɛ̈ny Juany Aweer, Lueth Wäl, bɛ̈ny Abiɔŋ, bɛ̈ny Juany Aweer, bɛ̈ny Abiɔŋ, bɛ̈ny Ayele, jɔt rot. Ku yïn, yïn Ajuŋ cï bɛ̈n ëbën, aya lueel jatkï röt, ku luɔikë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku Kɔnycɔk, luɔikë wek, ku luɔikë wɔɔu dït arëët. Luɔikë wɔɔu dït arëët. Ee yen yen ke wɔɔk kën. Ɛn, we cï bɛ ket, we cï bɛ ket. We cï bɛ ket. Yen we cï bï bɛ ket arëët. Yen yïn Akɔnycɔk, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aya lueel kɔc cï röt lɔc ëkööl aa kɔc thiekiic. Ke ya bï lɔ jamdï, në kë wo bï cïn jam baden, kënë ka ya lueel ka bï ya këdiɛ̈ yïn Gɔlou. Yen ke kë Ajuɔŋ, ku yen ke kë Naar. Aya lueel ka cïn dɛ̈t bï bɛ bɛ̈n ciëën. Aya lueel Isaiah Abraham, ë raandan thiekic nɔŋ wook. Abuk yiën 1 minute, bï wo thok bït a moment of silence, ku ba wɛ̈tdiɛ̈, ku ye wɛ̈t Naar ba jal lueel. 1 minute. Jatkï röt. Ee yen jak nyuc piny. Ee yen apuɔth, kë ya bï lɔ de jam jiic. Wek kɔc ke mɛt wɔ nïïm ëköölë, we cuk ke leec. Amit nɔŋ raan dɛ̈, bï mɛn Isaiah Abraham, bï we maan nïïm cï man cï we bɛ̈n, ku we paan Tui, ku yeku paan Jɔŋlei. Kënë athiekic arëët, ku yan leec yïn Gäräŋ Majök, në kë ca looi në yeköölë, mabruk të nɔŋ yïn. Mabruk të nɔŋ yïn, yïn Aluɛɛl aya, cïn kë piɛth cïn looi ku maat wɔ nïïm. Ku ca tïŋ wën aköl ke yï Luith Lobɔŋ cï bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k cï bɛ̈n. Ee thiɛk yic Isaiah Abraham. Ëköölë Isaiah Abraham acï kë pïïr ë wɔ yiic në ye mɛɛn. Kënë aya lueel mabruk të nɔŋ yïn aya. Wën bï wo, wo cï bɛ̈n ke wo juëc arëët, ku kë wo cɔ bɔ̈ arëët, alueel nɔŋ raan ë dhiëëth ëkööl ë yuïr ë yuïr. Yen na wën, ke wunden, wut acï yuëër ë wun. Wut acï yuëër. Go kɔc gokï jɔ nyuc piny, ku jɔ kɔc ker arëët. Go lueel yen, mɛɛn bï wërë, bï bɛ kɔc dhuk nɔm nhial. Ɛn bï gäu, by the way. Ai, na ye kënë an bï gäu. Yen mɛɛn abï dhiëëth, meth abï dhiëëth, mɛɛn bï yuïr bɛ dhuk abï dhiëëth. Yen kɔc aa jɔ bɛ̈n jam. Ëkööl aya lueel wën bï wo ya Ajuɔŋ, ëkööl thiekic, ku mɛɛn cï wo nïïm määt ëköölë, ayɔ lueel yïn Naar, yïn Palɛ̈k, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yïn Akɔcɔk, meth adhiëëth ëköölë yen ke wɛ̈tdiɛ̈ ke aa Naar. Meth abuk cuëëc ëlä. Në wën cï wo röt gam, ke meth abï cuëëc ëlä. Meth abï yiën piɔ̈u ril Akɔcɔk. Ku yen meth abï yiën nɔm piɛth paan ë Cän Awuɔl. Ku yen meth abï yiën dɛ̈l piɛth, ku bï aa raan bäär arëët, ku bï cï Marɔ̈ɔ̈r Gäräŋ Deŋ, ku we Ajuɔŋ. Raan ë yen ka ya lueel yen ka bï wok ëköölë, ku yen buku bɛ̈n cuëc. Kënë yen kek ya lueel, ke yïn Pakëër, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk. Wo we cï bï bɛ jam, ku week, we cak leec, Nhialic ke week. Okay. Laar na bï bɛ̈n ë wut Palɛɛr. So, ku adɛ̈ŋ din buk kɔn play. Okay, adɛ̈ŋ të ye pïu cï riääk wään wei. Atɛ̈n ë ye cin. So, bï we la thïn. Adɛ̈ŋ din bï luɔi play. Ku bï laar bï jɔ bɛ̈n. 1 minute, ŋa bï ye luɔi play? DJ. Kamadɛn ke ɣɛn ë naar aya dhiɛl yök kën acïn kë bï bɛ liu. Yïn ee yïn ë naar, man yïn nɔm ɛn, yïn ca muɔ̈ɔ̈th yïn cï jam wën, meth acï dhiëëth wën. Wo kën cïn da kë ku piŋ. Ya lok luɛɛl mɛnh nyankëi, mɛnh nyan nyankëi. Ë moc. Ku yen aya kɔɔr bï ya yen ë nur baai mer, cï man ë Palɛɛr ye baai mer ëbën. Acïn këdït ya dhiɛl yök ke ba lueel kërë kaar ba mar, kaar ba thiɛɛi ba looi cän ago kën ago mat bï tɔ̈u ku cï kööl cien cï bï guɔ päl. Na cɔk na mony ye lueel bï rɔt mar thäpic ke bï guut. Ku ɛn an bï wai wal ba cɔɔl bï introduction bï looi ku jɔl a Aja bï wau ye yen ŋa? Because Aja yen anɔŋ nyan. Anɔŋ ye cɔl photocopy, anɔŋ original ku photocopy. Ai thum. Akë tök kënë ye cuɔl kënë ye ɣɛɛr. Yen ka Aja kë kääc ëtën. Wën ka kë cï nyuc ëtën ku aya dhiɛl yu. Abï wau agut cï kööl ë kööl ciëën. Abï Pakëër abï ke nyiëë ye nyan ë kë cï ke thiaak. Yen ë wai wai ba bɛ̈n ba bï looi ku buk jäl anyuc. Thiɛɛi Nhialic pïïr. A raan jam tënë ë cɔl Akɔc Gäräŋ Giɛɛt. So, an ë piɔ̈u arëët we wut Pakëër, ku jɔl a Padɔ̈ɔ̈l, ku ruɛɛi kuɔn ëbɛ̈n, në ëkööl ayum në ëköölë. So, ɛn mïn wään looi all this introduction, ɛn kën kɔn kɔ̈ɔ̈c ku ba jam në wenïïm. But today, an cï bɛ̈n, ku ba nyankäi ba introduce to you. So, nya, raan nɔŋ nya, mɛn yen ë dhiëth Aluɛɛl, ë cɔl Aja Gäräŋ Giɛɛt, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r Palɛɛr, paan Deŋ Apet, ë paan Nyɔk ku ë paan Deŋ Apet, paan Atem Deŋ, yen ke tën Aja kënë. So, ala bɛ̈n wek kɔckuɔ, ke raan cɔl Aja, mɛn cï thiaak, paan Awöl Can, ku ye paan Can Awöl, has been my sister all along, an nyan kënë Aja. Ku rëërda wä Aja, wä cï rëër arëët. I grew up ka rɛ̈ɛ̈r wän Aja. Ɣɛn ka muk nyan të ye cɔl Aluɛɛl. Të bï wɛl a yök ëlë, ka ba ke nyiëëc ɣɛn ka muk en, anɛn kë lak yök ke tɔ̈ kën Aluɛɛl, ke luɛl ke mel en wään. Muk en, yen ka nɔŋ kën. Ku ya yök thïn ke ba ke yök tɔŋ en. Të yan anyiɛɛi thïn, ke wun cän amuk, acïn kë ba ke yök tɔŋ Aluɛɛl. Të yan atiëŋ thïn. So, kërë ba bɛ̈n lueel tënë appreciation, ku ba wɛ̈t lɛ̈k tän tɔ̈ Aja, ke ye nyankäi. Mɛn ɛn ë cɔl Akɔc Gäräŋ Giɛɛt. Raan ë cɔl, raan mony nyankäi, mony nyan nyankäi. So, yïn cï bɛ̈n, and people have been talking a lot about you. Acï lueel acie raan, raandan ë käŋ, ë raan thiekic, ë raan yïdï. Aba ja tïŋ de thiɛɛi yidu, aŋoot akën akɔn juɔ̈ɔ̈k. Aca ka lueel tëtï, ë ka cä nyiëë. Lakin tɔŋ nyan nyankäi bä nyiɛɛi, mɛn ca muk. Ago tënë bï dööt, aya nyiëë, yïn cï tik aca yök. So, yen ke kënë ba bɛ̈n. Ɛn an cï bɛ̈n wën nyin akac kuɔ cï man wën cïn ke introduced. So, nyan ë cɔl Abuŋ Garaŋ Diɛt abɔ̈ wän Kenya, because buku kënë mɛn nyan kai buku bɛ witness. Ku yen ke kë tɔ̈ wɔ tën. So, kërë buku bɛ luel appreciation and thank you. Kɔc ke Pakëër ëbën të ben tënë, kënë ruɛike, jamda cie almost. Acuku mär thar ben wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë gɔl märkuɔ, ku diäärkuɔ, ku wo röt thii ëbën, wo ka cï bɛ̈n ëbën. Aɣet cï nyïïr akackuɔ, atɔ̈ wo ke kaka, ke nɔm bath week, wo cath ëtök. Raan yen ëbɛ̈n wën ɛn, yen ka bï këriëëc ëbën summarize, yen Pakëër ëbën, yen ka bï marriage. Aye Majök Tito, Majök Tito liu. Ka bï raan cɔl Kun Rɛɛc, yen bɛ̈ny ɣɔl. Ku ke naar, ë këde ëbën, abï ja bɛ̈n marriage kër Pakëër ëbën, ku acïn raan dɛ̈ bɛ jam. Kënë yen ke kë yen tɔ̈. Yïn bɛ̈ny Kun Rɛɛc, yïn cuk welcome. Ba kë thiek, jam ba bɛ̈n thiök yïn. Në rin ku wun ku wäär ku jɔŋdït ajiëk, kɔc thiekic në yeköölë, ŋɛɛr Gäräŋ Majöŋ Adut keek, ku jɛn Aluɛɛl Isaiah Diŋ Can. Bäny ke Pakëër, wär ke Pakëër ëbën, tuŋ ke thok ëbën, kënë ruɛike, bäny ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kënë ruɛike, we cakë recognize në nyïnkuɔn yiic. Në yeköölë, we baai pan ë Tuic cï guëër, ke ɛn mit piɔ̈u. Ke an piɔ̈u miɛt, kënë yeköölë, ke ɣɔn cï Jiëëŋ lueel, ku lueel ke këdiɛ̈, cie këdiɛ̈ ŋö yen awiɛr biöŋdiɛ̈ yiic. Yen jam ɛn ë thïn ëköölë, ë nyin ë bɛ̈ny de Pakëër. Ku na cï bɛ̈ny ë Pakëër liu, ke ɛn cï bɛ̈n ë nyin yiic. Ku ɛn cï bɛ̈n ke cieŋ kiit ke diäk. Kïn tueŋ, ɛn ë bɛ̈ny ë yïn ɣɔn. Kïn rou, ɛn ë nɛ̈ɛ̈r ë paan Abuk. Paan Abuk we baai, we paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we paan ë Pakëër cï bɛ̈n. Abuk athiekic nɔm wook ë wac. Ayï wo ɣɔ̈k kuɔ cä, ɣɔn kuɔɔr ɛn ke adhuŋ thiin koor. Anɔŋ thɔn ë wälën, ë cɔl Makuɛl Abuk. Agut cï ɣɔ̈k bï ke thiaak awïc nɛ̈ŋ thɔn, ku ke Makuɛl Abuk. Acie nyan piɔlic, adï ke cïn thɔn ë cä. Abï ya lueel ke Makuɛl Abuk. So ruanda na ku cɔk, acï cemented. Ku riɛl ye lɔ̈m kën ëkööl ke wei wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Atɔ̈ në mïth ka Abuk yiic ëbën. Gɔl ë Gäräŋ Adut, bï Majöŋ Adut, bï Amol Adut. Kë ba lueel kë yïn naar, ë të koor. Ku yïn cieŋ ë paan Abuk abä yök. Kë ŋicku, akën pɔ̈k në wook agut cï ëmɛn. Ayï mɛn yen wo cɔɔi cɔɔi keer thar acuku ye gam, ayo ŋic wën wo bï kɔn bɛ̈n nya piny. Kë ruäi ka ë rɔt cieec, ë rɔt cieec, awo rɔt be yök wo cï be aa keer thar, wo ka rɔt yök wo ë när wään. Kënë diäk, Gäräŋ akuën wo tök, kën Thuny Ajak acäk tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Cän ba testify de nɔŋ week në yeköölë, ë raan thiekic. Alëu bï ya luɔudiën ë diäk wala ŋuan. Ku ka lëu bï ya ŋuan wala dhiëc luɔudiën. Ku akuën wook wäär. Ku acïn wook ke ke cath ke ya. Ku jakë runkë tïŋ ku runkë. So na ye raan ë cieŋ kënë kɔc dïït, ku acïn kɔc riëëc yen, ke ye raan ë Jiëëŋ cɔɔi raan thiekic. So ee këdiën ë miɛt de piɔ̈u në yeköölë, ba tɔ̈ në dhiëŋde yic, bï wun aɣɔl cï man kɛ̈ɛ̈c ke tënë, bï ke tɔ̈ në kënë yic. Kë tɔ̈ në baai në Jiëëŋ yic, Nyïïr aye wut aye ke thieei. Abuku wac, acuk thieei, ke woi ɣɔn. Këda ëbën, ayeku looi, ku ye paan abuk tɔ thïn. Ku cieŋ acïk tääu, ke cï lɔ mïthken yiic, ayï Jimɔ ke kï ka tɔ̈ käkuɔ yiic. Në nyin ë Pakëër yic, nyin ë wuɔ̈r ke Pakëër yic, nɛŋ Anok, nɛŋ Cïr, nɛŋ Ɣɔl, nɛŋ Akɔcɔk, nɛŋ Nɔ̈ɔ̈k, ku Bërëŋ, ka thieei ëbën në ye tuŋkë. Acuk yiën Gäräŋ Majök në ye köölë, we cak leec, Nhialic ke week. Parem ku kë baar, acïn raan bɛ jam. So, nya ye nyanda. Na lɔ ku bɛ̈n Apiöl-Löc, kan luɛɛl, ëmɛn nyan Apiöl-Löc. So, we Apiöl-Löc, paan ë Biöör, ku Palɛu, we cï thök wën. Wut Biöördït, ku Payaat, ee we be guur, yïn Biöördït, Payaat, ku jɔ ya Nyaŋ, na de nyan tɔ̈u, ke thakan, de ŋɛn nyan tɔ̈u, ken abɔ̈. Ku na cïn nyan tɔ̈u, të cïn en nyan ë tïŋ acï rɔt jɔt, ke an gɛm nyin. So, wɔ cï thök, Biöördït, Biöördït Payaat, ku Anyaŋ, ee ke Biöördït. Okay, na liaukë, ka de raan nhiam. Ke Nhialic pïïr, ee yen acïn këdït buku lueel, we wut Pakëër we cuk luɔi welcome. So, jam acïn këdït yen ye bɛ lueel, acï lueel wun thɛɛr ku ka cï thöl. Ɣɛn ee raan jam thïn, an cɔl Acol. Acol Gäräŋ ë Deŋ. An Kɔŋɔ̈ɔ̈r Anyaŋ. An Biöördït. So, acïn këdït bï lueel. Jam acï thok wun thɛɛr. Ku ɣɛn ë piɛc bɛ̈n man thiɔ̈kë, ku acïn këdït ba bɛ lë, because jam cï gɔl ëlë cuk thïn, abɛ̈n thok thïn, ku ka ca bɛ̈n deer. So, we Pakëër we cuk lɔ welcome. Tiɛŋ Nhialic pïïr, aye rin kï ke bä ke jɔ lueel, because ë tök en aloiku. An cɔl Amer Manyɔk Biaar, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an Payaat, ku wek ke jɔ maric ke we Biöördït. We cuk kek leec we Pakëër, yak paan nyan käc, ku yak paan nyan ë ŋɛ̈r. So we cuk kek gam akɔn acï cuɔl. Welcome. Yen abë bɛ̈n luɔi welcome, të ca cïïr cien thök. So abuk bä rɔt guiir, acïïr cök. So ba dam athiäŋ, Diŋ Duɔ̈ɔ̈t, ba bɛ̈n welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Protocol observed. Paan ë Pakëër cï bɛ̈n, wut Akɔncɔk ku ruɛ̈ike. Paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Padɔ̈ɔ̈l ku ruɛ̈ike. We ya kek muɔ̈ɔ̈th, we ya kë looi rin ka luɛɛl Diŋ Can Awuɔl. Ruɔn kënë ee ruɔn piɛth, ku na lueel yen wën, ku lueel rɛ̈ɛ̈r kan lë bɛ rëër, can ee këdï, ku an cï dɔc tɔ̈ mïn awën gɔl yen cök agut cï manë, but ee jɔ piath, ee wut Pakëër, aluɛɛl acï piɔ̈u Akɔncɔk. Ka bäk la yöök adë, të le yen rëër ke week, ka luɛɛl acï piɔ̈u Akɔncɔk. Akï jɔku kuc, ee bɛ̈ny bï piɔ̈u bɛ cie Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku bï jɔ ŋot ke cï piɔ̈u Akɔncɔk tëde. But acïn kë manku, athiɛɛi yen akɔɔrku buku bɛ̈ɛ̈i aa gam. Raan cï rɔt kuɛny nyan ë first class, ë thok ë ca kuɔm kuany. Aluɛɛl ë tuŋ akɔn. Na le lɔ miäk tuŋ akɔn, aye looi ke ɣoc. Ku ë ya ku bäni cäi, aluɛɛl, piny tɔ̈ piny kam ɛn nyankäi, ku ye mɛnhkäi. Na lɔ miäk, ke ye jam gɔl ëtën ku bäk jɔ ala thöl wundun. Të cïn ee raan cï guɔ döt kueer yic, can guɔ ye ke thɔn nïm wën ku lueel na neŋ raan, kïn cuku yiën nïn ke diäk, nïn ke diäk. Ajuëc arëët, gämkë one day. Wël bï ke surprise tomorrow. But anyhow, acïn kë manku, ke we ya Akɔncɔk, ku yak paan ë Pakëër, we ye ku loor, bäk bɛ̈n paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, në rin piɛth ke nyan në first class, nyan paan tueŋ, arɛ̈ɛ̈r rɔt Pawɛl, kek aa rin kɛ̈c aa luɛɛl ke thïn, ku kek aa rin kääc ɛn ke thïn. Na nɛŋ nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ piny tëtï kën jam, ke yan cï kɔ̈ɔ̈c ë nyinda yic, ku kë piɛth ënë luɔiku, ku luɛɛl abuku bɛ ruai agut cï kööldɛn. We ya kë leec rin kiɛ̈n ë cɔl Acïn Makuɔl Acïn, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiöl Palɛu. paan de Tuic cï guëër, wut Akɔnycɔk ku jɔ ya wut Pakëër. Ca bam cieŋ uniform dɛn ku diɔ̈ɔ̈k wën cieŋ uniform. Nyïïr ke Pakëër, wek ca ke welcome paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke tɛ̈n ë mony nyankäi, aca luɔi welcome. Ku jɔ ya Juɔ̈ŋ Näär, wun dït cɔl Mac Mac yic. Aca ke welcome aa kɔc kek, anɔŋ history piɛth ke ka ke dhiëth bun ë kɔc. So, aye wok anhiam, na nɛn kë piɛth ayök, aye yök Paliau. Agut cï mony nyan Diŋ cäk dhiëëth, cï nyan Paliau dhiëëth aya, lël adhia raan wadä. So, ɛn amäth General Ajɔk Kuɔl Madiŋ, ku ye tiŋdiä, ke ya Waŋgulei. Ee tiŋ ya nhiam, ke ya paan ë Tuic, yïn ca muɔ̈ɔ̈th man Atem. Ɛn an cï Adam Athiäŋ Diŋ Duɔ̈t man Nyiriak, man mïth ke Gɛ̈r Cuaŋ Aluɔŋ, aca muɔ̈ɔ̈th. Wai wai diäär da Lual aca tïŋ tëtïï wën, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Abuŋ Atem Athiäŋ dït, mɛnh wac, yïn ca muɔ̈ɔ̈th aya. Ku diëëk awɛ̈t thii, diëëc ɣɔ̈k jɔt ɣɔ̈k ke wo thiaak, we ca keek muɔ̈ɔ̈th. Ɛn anhiaar team na dhiëndan Atem, diɔ̈ɔ̈r Pakëër. We ca ke muɔ̈ɔ̈th diɔ̈ɔ̈r waŋ akëër. Ɛn acï bï jam arëët, ë ca lueel wën ajak buɔl thöl. Ke mɛnh ë Diŋ käi, adek acän cïn ke akën athok kueŋ. Diŋ, Diŋ cän, këdiɛ̈ raan lueel ŋɛk anhiɛɛr raan cï wëi ke Diŋ wän na nhiaar ku cï wëi kuɔ. So, ɛn wën an cï bɛ̈n diɛɛr, an abɔ̈ ya muk thiëëc paandiɛ̈. Ku an bɛ̈ny de diɔ̈ɔ̈r Ayuan, na tïŋ raan dɛ̈ raan ka lueel cïn cä Ayuan bɛ̈ny miɔ̈n bɛ kuat, cath ke diɛɛr cä ril yök. Ee këde mɛnh Diŋ, na cɔl cä diɛɛr cäär, yan guic an, ŋö nhiaar ë käk acä bɛ̈n ku guɔ ke tääu bɛ̈k yic. Yeŋö luɔi yen ee nhiëër Diŋ, nhiëër Diŋ cän. So, dhuëëŋ aca gɔl ë nhiaar, na de ka cï liep wɛl wei paandï, ka këde liep gɔl, am jɔl alë. Ke aca guɔ̈p pan piny në lan bï. Ade raan lueel, ayoŋ yïn bap liep arëët kek am thok bï dan cït jam. So, mɛnh wän mäth, mɛnh dhiëëth nyan Paliau acï bɛ̈n pial, kënë mony duɔ̈ɔ̈r thɛɛr watɛ. Ɛn acï bï jam arëët raan bap. Adan Diŋ Duɔ̈ɔ̈t, wai wac bï Adam Athiäŋ, yen ka ba bɛ̈n luɔi wa. So, monydu, diktor, acï lueel. Cï Deŋ Akol nyuɔ̈th lueel ke wën ma akoor ke ɛn, acï lueel ku lueel abuŋ ma aguɔ lɔ, ku le raan thiaŋ nyan Diŋ cän ë raan wadä. So, diktor, yïn cï diktor acï lueel man arëk raan thiëkic. Athïn piɛth we nyïïk ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, athïn piɛth ë ka nyuɔ̈ɔ̈c. Ku bän piɛth ë dek, aca ke yiɛ̈n mony Aluɛɛn Diŋ cän. So, yïn cuk dɔm cin guɔ ke dhïc, ku mony cï nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r dɔm cin ke dhïc, aye jɔ bɛ̈n kuɛk ke rilic. Aye kuɛk ke rilic, ana la raan dɛ̈ bɛ̈n, ke raan dɛ̈ rɔt bɛ̈n jal kuc të le yen thïn. Arëk jɔ liel adiëc bei thok, le ye bɛ̈n bï riŋ ë të ciëŋ ë. So, paandu ka, acï bɛ gam yan ku cä bɔ̈, këdï abë woi kɔ̈u an, de këdït aa looi paandï. So, ɛn an bï jam wën cï kic, ku an jam arëët. So, wai wai diäär Adam Athiäŋ ba bɛ̈n wën ë kɔcku, ba we ye bäny buŋ guët, ba bɛ̈n stage nɔm. Nhialic ke week, an cɔl Abuŋ Akol, yïn Akol, Abuŋ Akol, ku ba gɔ̈k. DJ, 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 DJ. Yen ënë din yan nyïïr ke first class, kënë röörken, yen ayan ke welcome. Ajam Adiŋ dït ke we. We ca ke muɔ̈ɔ̈th nyïïr dïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, rin ke Diktor Garaŋ Majöŋ Dut, kenë Aluɛl Isaiah Abraham Can Awuɔl. Welcome. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mic aba yiën ŋuën akäcië, bï ke we muɔ̈ɔ̈th, ku bï na wä thïn bï jäl la wei. Ee yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayek rin dït ë ka ba ke lueel wɔ cï bï jam wedhie. Ɣɛn an cï bɛ̈n wek ca tïŋ wën ke akääc tënë. Wek ca ke ŋɔ̈ɔ̈th, wek wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wut Pakëër, ku jɔl aa Juɔ̈k, ku ruɛ̈i ëbën, ku jɔl aa Palɛk dhïnda. An, Melin Ajak, an, nyan kën Ajak, an, Melin Aluɛɛl. Yen ka ya bɛ̈n wun ku kääc tënë. Ɣɛn an abɔ̈ Australia. Na lueel en aye ŋa, ë kɔn Gäräŋ piŋ, ka kën kɔn piŋ, ke ɣɛn kɔn piŋ, wɛn ka kɔn leec ben jɔ ben baai nɔm ye köölë. So rin kiɛn ë jɔ Elizabeth Adäl Lual Makel, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Palɛk Apiël Lɔi, ke ka ye rin kï. Ka ben kɔc wën nyïïth yiic akuca. Ka ca lë bä ke gɔ̈k wën, acän bïk ya lueel, thaar dï kï kënë. Të lë bä lueel aya, të kääc an thïn an, ca wek kɔckë. Ɣɛn, an, tiiŋ ë wën ë kueer ë Deŋ Dakɔl, paan Ariŋ Makëër. Ɣɛn, an, raan bï yï tënë paan Ariŋ Makëër tënë, ke ke ka ye wuɔɔk. So, ka ye käkë kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, Nhialic kenë week. Ku yïn Aluɛɛl, Raan ka kɔŋ mony ku lɔc. Raan ka kɔŋ lɔc, ku raan ka kɔŋ ë kööl lɔn ye lueel yïn thok. Thoŋ nɔn adï ke ka de raan bɔ̈ tëde yïn, ye ke kööl ja raan Gäräŋ kɔc cök ke Australia, ku ja ŋic, ku ke meth ɣɛn. So, wek ca ke leec rin ke bɛ̈ny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, aba gɔn Akony cɔk. Akony cɔk, ee Pathuɔ̈ɔ̈r ë wän mäth Maluan ë Bul Yak. Ai, wek aa keny ë Luan, ee tiŋ ë wën paandu. So, wek Pathuɔ̈ɔ̈r ë wën kääc, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a wut Pakëër ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku Ajuɔŋ Naar, Pathuɔ̈ɔ̈r ë wëndiɛn Bul, Bul ë Daniel Deŋ ë Bul, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku jɔl a wundan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku të kääc an ëtënë, ë tëde Padɔ̈ɔ̈l. Anɔŋ käŋ kaarou të nɔŋ Aluɛɛl. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, yïn Gäräŋ Majöŋ Dut. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët meth, ku yïn ca loor, ku yïn cï daai apiɛth. Ayïn cï tiiŋdu aca tïŋ, ku yïn cï pïu aca ke wëëc cï wo nyïïn. Kakï kek rou, Diŋ ë mɛnh ë ner, ku ë mɛnh nhiaar arëëtic. Yen ke kë tueŋ cän riɛmdï, ë riɛm de Padɔ̈ɔ̈l. Këde rou, an, acɔl Mama Deborah Abuŋ Atem Madiŋ, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Pring. Ku an, man ë mïth ke former Archbishop Daniel Deŋ Bul. Diŋ cän aya Bul. Ku alë bä kɔ̈ɔ̈c ë yeköölë, ke ya lɛc Nhialic paannhial, acän cï mɛnhda Bul cï cä liu piny nɔm, cï kë ye mɛnhda Bul cï looi. So yïn, Gäräŋ, yïn cä thiɛɛc ca lööm. Athiɛɛr ë Diŋ de cän, ë cie Nhialic gam, ku luui en Junub Thudan, ya Bul, ku ye mamada Bul, ku jɔl a kɔc kedhie, kɔc tɔ̈u Bul yic. So nyin ë nyindï. Ɣɛn, an cï Nhialic de paannhial aca lec cän bä kɔ̈ɔ̈c ë yeköölë, ë thiëŋ de mɛnhde Diŋ yic. Ku yïn Ajak Gäräŋ, ke yï cath cï tɔ̈u tënë, yïn ca leec arëët, muŋ cï mɛnhdu muk apiɛth, bï thukunde thun agut cï thaa ɣɔn tiëm yïn Aluɛɛl, yïn cï tim an, atɔ̈u Nairobi, agut cï thukunde looi yïn high school thïn, aca tïŋ. So Nhialic kenë week, yïn Gäräŋ, aye lueel akɔ̈ɔ̈n ë tuŋ aye ke lɛ̈ɛ̈p pamuk. Kë ca looi yeköölë, ë kë nyan ë kawaja kɛ̈n la nhiaar, yïn cï tuŋ aca ke la bɛ̈ɛ̈i wundan cɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn ca gam, aleluya, Nhialic abï we thiëëc wedhie, we mïth ë piɔ̈ɔ̈th riɛɛr, ku bäkï bɛ̈n ë bap thok. Ë wɔ cɔl ë proud wo diäär. So we ca ke leec, ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Anaŋ nasla, wek cï abï piŋ röt apiɛth. Rin cän ë cɔl Ajiɔk Kuɔl Madiŋ Majiök, an Pakëër cït paan Kuɔl. Ku an cï thiaak Awulian Payaath paan Awic, raan ë cɔl Jara Atem Ajiɔŋ. Wën ye we wut Pakëër ku kuɔc të tɔ̈ Awulian thïn, ka tɔ̈ payam cï lɔu Nuɛɛr ë yen ke të tɔ̈ yen thïn. Rin ciëŋ, rin yen ka cɔɔl ku ka nyic ke ɣɛn Junub Thudan, ɛn ë cɔl man Mamer Awulian, man Mamer Ric, ke ka rin ciëŋ kakë. Raan thiëk ke köölë, ku nyan thiak ke köölë aya ke ŋiɛ̈n ke ruääi ke ya kedhie. Nyan thiin cɔl Aluɛɛl ɣɔn bï man ayï wɔɔk ë Nairus, wɔɔk aa ke gɔŋ en, ku wɔ daŋ cieŋ. Ku ɣɛn akeer thar baai tënë, luɛn dhïth ë luɛn Apajök daŋ aa ka ye Payaath, wɔ proud yen. Yen ë tɛ̈n ë Gäräŋ, abël aruääi kenë wun mïth cï paan Ayuel ke ka ke rɛ̈ɛ̈r tëtï. Kon monyde cɔl Adhïn Ayuel Malual, nyan Abï Turuk, ku yen ke wɛi man Gäräŋ. So ka nyan Pakëër ku ya Golden, an proud panda Pakëër. Ee ɣɛn cak aba dhuɔ̈k piny ke an cï bɔ̈ Pakëër, because adek acïn të ya nɔm thïn ka ye nyan Pakëër. Yen ka ya la payam cï lɔ Nuɛɛr ku ba ya nyan Pakëër. Wɔ cï dɔc bɛ̈n wën ku wën cï wɔ jam gur nɔm an cï jam Maŋai ca nhiaar. Maŋai cï wɔ yen Aluɛɛl wën thɛɛr. Aman ben ba dhuk Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëkööl akuɔ̈c yöŋ ku acie Sultan acï yen wɔɔk. Këde rou, Diŋ Akɔ̈l, an cï jam de nhial luel cï mɛɛr Maŋai kɔ̈u. Ku yen ke raan ë mukthul nya Padɔ̈ɔ̈r. So nya bï jäl tök kënë we Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ka nyic ku wɔ ye Pakëër, na lok ku miäk kööl ku wɔ la nyanda jɔ̈ɔ̈r. Aku kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jiëc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï wut Akony Cɔk, kenë ruɛ̈i ke kedhie, ku jël a Ajuɔŋ panɛ̈ɛ̈rden yï Gäräŋ, kenë ruɛ̈i ke kedhie, aca ke muɔ̈th rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Padɔ̈ɔ̈l, kenë ruɛ̈i ke, ku jël a wut Palɛɛi, man cï wɔ yiën nyan piɛth arëët, Melka ye cɔl Ajak Gäräŋ Agiɛt, yen cï wɔ bɛ̈n dhiëth Melka Aluɛɛl ë Diŋ Cäŋ, we ca ke muɔ̈th Palɛɛi në rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jiëc. Shabab, we ca ke nhiaar arëët agut ku anya, aya luel dï ca käŋ luath ë köölë. So unique. We cï dhëŋ, we cï dhëŋ arëët. We cï an riɔ̈ɔ̈k nɔm arëët, we cï dhëŋ arëët. We ca ke nhiaar arëët, I love you all. But acïn nyan yen tɔ̈u ca yen wek. Yen nyan yen pïïr. Wo ya proud wek. Kë thiin ba lueel tënë, ee kë ba lɛ̈k nyan wän määth. Aja, Aluɛɛl Diŋ Cäŋ, wo cï aa kɔc dït. Ku yen kë cɔk wo cɔl rur tënë, alɔ buku jamdu bɛ̈n bɛ guur, yïn kɔɔr buku yïn nyuɔ̈th ke cɔl lɔ. Wo proud yïn. Ku ka ba nyic në ye köölë, acie köölë jäl ë memory. Acie jäl ë täŋ raan, cän ë köölë acie repeat. Acï bï bɛl bɛ̈n, acï tëëk. An cï monydu, Gäräŋ Majöŋ Dut, yïn ca leec arëët, ku yïn cuku gam ke wo nyïïr dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nyin kääc ɛn thïn tënë, ee ɣɛn ke raan dït. Acie dït, acie dït cï en a dhiëth ke acï dït, but ee dït ë kuatic. Na kääc tënë ye köölë ke Apadɔ̈ɔ̈l, ku ya Pakak, okay, ku ya Pakak ŋa jiëëm, yok kuan lɛm ë wiɛɛu, ku lok ku dhum, ka Akɔ̈l, yen ka dït, ku jɔ Col lɔ. Col, aye mïth ke Ariŋ Makër, Akɔ̈l yen ka nɔŋ ɛn, ku Col yen ka nɔŋ Aluɛɛl. Wo mïth ke tiŋ ë cɔl Akuɔl Kɔc. Ɛn kääc tënë ka dït, nyin cï nyin awën kääc Diŋ Akɔ̈l. Na nɔŋ athiɛɛidiɛn tɔ̈, ke ya thiɛɛi de paan Akɔ̈l Atem, ke ka buku yiɛ̈n Gäräŋ Majöŋ Dut, kenë Aluɛɛl Diŋ Cäŋ. Kënë rou, raan ë cɔl Isaiah Abraham, wala cɔl Diŋ Cäŋ, ee my friend, cän woi kuat, woi cieŋ wët amäthkuɔ. Ɛn an bɔ̈, wën nyan kɛ̈ɛ̈dan Lual, wo ke bɔ̈ ë thiëŋ. An tɔ̈ Kampala, but mɛnh ë Diŋ Cäŋ acï lëu ben ee kë piɛth, acï lëu bï looi ka cï tɔ̈ thïn. So Aluɛɛl wän määth, woi proud yïn. Wo nyïïr paan Akuɔl Kɔc, we ku nyïïr ka lɛŋ wiɛɛu. Wo cïn ke bɛ̈i kuɔ, acï ke thiök thok, ke Nhialic pïïr. Wo ya ambassadors, të cï wo la thïn. Yïn ba cieŋ, ku cieŋ wacku. Yïn, raan ë cɔl Gäräŋ, yïn cï naŋ choice. piɛth arëët, cɔŋ aluɛɛl. Raan ë cɔl Ajak Gäräŋ Dhiɛɛt, acïku leec arëët, cɛn cï wo lɔ̈k muɔ̈ŋ America. Acie diäär kedhie, kën acï ke thuɔ̈u, ke ka acie diäär kedhie ke ye tɔ̈ në bɛ̈i yic. So Ajak, yïn ca leec tëduön, yïn cï wo ca thiɛk yiic, ke wo nyïïr ke Padɔl Diŋ. Yïn cï wo ca thiɛk yiic, ke wo nyïïr ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn cï wo ca thiɛk yiic, ke wo nyïïr ke paan Akuɔl Kɔ̈ɔ̈c. Ca leec arëët, ku we ca ke leec we shabab. Akony cɔk, we cï wo cuk kony adil këde, kë ye cɔl bï raan cɔk kony acie kë easy. Ku në riɛŋ yic. We ca ke leec arëët, cän bï raan bï piëëk ye riɛm yic, ye riɛm yic, riɛm je wo tɔ̈ thïn ë ya köl awën yic. Ke kën cɔk, ke kën kony, acï piɔl bäk bɛ̈n tënë. So rinkun acï röt tiɛɛl. Awek ëmanë, jakï kɔc kuɔny waya. We ca ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyïïr thii, Jaŋ Can, man nyan kai, my sister. Yïn, yïn ca leec arëët. Cän ke cɔl nyandït, ku cï kueer cï kuany yic, cï dhöl cï nyuɔɔth yic, ke nyan ciëën acie lɔ̈k yen. So ke nyïïr ke paan Cän Diŋ jël lɔ̈k bɛ̈në, acï wac ku acï ke nyuɔ̈th kueer, ku yïn cï kueer aca lɔ̈k nyuɔɔth. So yïn ca leec arëët. Thank you. Yïn ca leec arëët. Anɔŋ mïth thii tɔ̈ tɛ̈n, nyïïr kënë ke thiaak. Ee wek aa tit wek kuɔth. Kuɔth na cï raan bɛ̈n apiɛth, ku luel akɔc cam nin ë medan acï nin ëmën ke wo nin. So we cak muɔ̈th mïth thii, ku ka piɛth bäk wo bɛ̈l abɛ̈i të cït tënë ë nïn kɔ̈k bɔ̈. Bäk lɔ Kɔnycɔk, bäk lɔ Pakëër Biɔ̈ŋ. Ke ke ka ca lueel ke awɛiduön. Ke kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë week, acïn diɛɛr week, but anɔŋ yic kɔc nɔŋ yic diäär. Ke ke ka ka wël sakun. So we cak leec arëët, acïn të mɛc bä lɔ thïn, abuku guur ë lɔ̈ŋ, ku bäk lɔ dun ja lɔ diɛɛr, athiɛɛida, abuku nyaŋ week. So aba yiën abuŋ Atïn Madiŋ, we cɔl Nhialic, ku we cak leec we wɛ̈thii. Na nɔŋ të ban lobbying la looi bï naŋ nyan bï la yiën week, ke kënë aba la looi, ku bäk a jäl tïŋ apiɛth an rɔt thɔn week rin. Yes, we right. Ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë ku Nhialic Bänydït, ë cök tök abac. Lɔku tëë. Ku Nhialic Bänydït, në ka piɛth dït ye bɛ̈n tɔŋ yïn, ku nhiɛɛr yïn kɔc kedhie nhiaar, yïn leec ku Nhialic Bänydït. Ayï leec ku Nhialic dït. Lɛ̈ŋku. Nhialic Bänydït, yïn cuku leec, ku yïn cuku nɔ̈ɔ̈r, ku yïn cuku door, Yecu Kërtho. Në ka dït ye ke luɔ̈i wook ke ke piɛth. Në kuny cïn wo kony, Nhialic, ba bɛ̈n ë piny nɔm, ku ba bɛ̈n thou në wook. Ë kë cöör wook tënë yïn Nhialic, ee kë ɣɔn cï Isaac looi, bï wënde bï cɔc jël, ku le paanden kenë Abraam, paan ë kuɛɛrde. Nhialic acï wo yï leec, Rebeka acï bɛ lɔ thiaak, ku lɔ bɛ̈i, ku yen ke kuan cï wo yiɛ̈n ke ye cɔl pïïr athɛɛr yïn Bɛ̈nydït. Yïn Yecu Kërtho, yïn cï thiëëk aca thieei në Kana de Galili. Yen ke kë gɔl yïn ka ke gäi, yïn Bɛ̈nydït. Yen athiëŋë acuku cɔl yïn, yïn Yecu Kërtho, bï ya këde gäi, bï paan de Gäräŋ kenë Aluɛɛl, bï ya paan cï thieei, bï cï paan de Thara, bï cï paan de Rebeka, Nhialic de athiɛɛi. Ka yï piɔ̈u, ku bï ya paan bï naŋ käŋ, ku bï naŋ kɔc, yïn Nhialic de paannhial. Athiɛɛr ë Diŋ ë Cän, acuku cɔl yïn ë yeköölë, athiɛɛr Isaiah Diŋ. Acuku cɔɔl bï ke mïthke bï ke thieei, ku bä thieei bï mol në kam de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kenë Akɔnycɔk, ku jɛn aa kamda wodhie, ke wo ye kɔc cï mïth dhiëëth piny de Junub Thudan, yen Bɛ̈nydït. Yen ëmɛn ee mïthkë ka buk ke nyääŋ piny Nhialic, ku cɔk ke bï liec jäl ë dɔ̈ɔ̈rdu, bï ŋɛk ku dhuk na nïn de yic yïn Bɛ̈nydït, ba miäk ke piŋ ku ke ke lɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Yen athiëŋ ë ye kööl acïku kan yï cin agut cï thökde, yïn Nhialic pïïr, ku cïn kë gɛ̈ɛ̈r rɔt thïn, yïn Nhialic. Ka yï piɔ̈u, ku thiëi wook wodhie, ku thiëi mïthkuɔ, bïkï kë cï Gäräŋ looi kenë Aluɛɛl, bï mïth kɔ̈k bïkï bɛ looi, yïn Nhialic. Ka acuk ke liëm yï Bɛ̈nydït, ba dɔ̈ɔ̈r cä bɔ̈ piny de Junub, agoku piɔ̈ɔ̈th aa miɛr ke cïn adiɛɛr. Ka acuk ke liëm yïn Baba dït, rin kedhie, rinku yïn Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen.